Арвыкомы фӕндагмӕ Транскамы сты ӕхгӕд хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Бынаты рад хӕссынц сӕрмагонд службӕтӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ, бӕллӕхты медицинӕйы ӕмӕ центры дохтыртӕ ӕмӕ психологтӕ. Уавӕры тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕг. Уыйбӕрц мит кӕй ӕруардзӕн, уый ӕнхъӕл шофыртӕ нӕ уыдысты. Республикӕйы ӕвзӕр боныхъӕд ныр ис дыккаг бон. Уый аххосӕй Арвыкомы фӕндаг ӕрцыд ӕхгӕд. Ребята хорошо подошли, сказали, там вагончики есть. Можно чайку попить, погреться. Спасибо им большое. Второй день вместе стоим еще. Пока дорога закрыта, точно не знаем, когда откроется. Уавӕр чысыл фӕрогдӕр кӕнынӕн уадзӕн пункты бацӕттӕ кодтой хъармгӕнӕн бынӕттӕ. Ис дзы бацымӕн цай ӕмӕ чырӕ телефонтӕ сифтонг кӕныны гӕнӕн. Дзырдӕн сӕ уый ӕхсызгонӕй фӕхъӕуы, цӕмӕй хӕстӕджытӕм бадзурой, уый тыххӕй. Арӕныл ацӕуыны радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыд уӕзласӕн, афтӕ рог хӕдтулгӕтӕ дӕр. Целую ночь ехали, сейчас целый день простояли. Конечно, переживаю. Сейчас вот поедем в гостиницу во Владикавказ оставаться, не знаю, с надеждой, что, возможно, граница откроется. Уадзӕн пункты рад хӕссынц фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуын автоинспекцийы, ис дзы бӕллӕхты центры медицинӕйы экипаж ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийы психологтӕ дӕр. Ахӕм уавӕр ис Транскамы дӕр. Организовано взаимодействие с пограничным управлением и МВД России по Республике Северная Осетия, Алания, департаментом ЧС Республики Грузия и другими взаимодействующими организациями. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сӕ хъус дарынц дыууӕ пункты дӕр. Уавӕр куы фӕхуыздӕр уа, уӕд фӕндаг гом ӕрцӕудзӕн. Ныртӕккӕ та уал специалисттӕ сидынц, арӕны сӕрты ахизынвӕнд чи кӕны, уыдон цӕмӕй уавӕрмӕ сӕ хъус дарой. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.